da iawn I chi gyd a chroeso i'r oedfa foroeol. It's lovely to see you all and to welcome you, friends, members and visitors, ac yn ywedig cyfeillion o Sir Benfro. A wy'n gwybod am un sydd yn arbennig o falch o weld cwmni o Sir Benfro hefyd. Hyfryd I weld chi gyd. Ac fe unw ni I ganu ein hemyn agoriadol, sef rif 38, number 38. Cariad 3 yn 1 at yr euog ddyn, cariad heb ddechreuad arno, cariad heb ddim diwedd iddo, cariad gaiff y clod tra bo'r nef yn bod, 38. As I say, there is light after the darkness, don't worry. Felly, o lyfr Job, yr ail benod ar 15 ac yna o'r benod ola o'r llyfr hwnnw. Llesgaodd fy ysbryd, ciliodd fy nyddiau, beddrod fydd fy rhan. Yn wir y mae gwatwarwyr o'm cwmpas, pyla fy llygaid wrth iddynt wawdio. Gosod y hun yn feichiau drosof, pwy arall y rydd wistl ar fy rhan. Oherwydd I ti gadw ei calon rhag deall, ni fydd I ti ei dyrchafu.
Pan fydd rhywun yn gweniaethu ei gyfeillion, bydd llygaid ei blant yn pylu. Gwnaeth fi'n ddihareb i'r bobl, y rwyf yn un y maent yn poeri arno. Pylodd fy llygaid o achos gofid, aeth fy ngorff i gyd fel cysgod. Synnar cyfiawn at y fath beth a ffyrnigar uniawn yn erbyn yr aniwiol. Fe geidwr cyfiawn at ei ffordd. The righteous will hold to his way. A dyna'r geiriau fyddai'n aros gyda nhw am ychydig nes mlaen. A bydd y glân ei ddwylo yn ychwanegu nerth. Pe bai chi gyd yn rhoi ail gynnig, eto ni chaw neb doeth yn eich plith. Ciliodd fy nyddiau, methodd fam canion a dehead fy nghalon. Gwnant y nos yn ddydd, dewisant weld goleini gweithaf y tywyllwch. Pa obaith sydd gennyf? Lleol fydd fy nghartref, cyweiria fy ngwely yn y tywyllwch. Dywedaf wrth y pwll, ti o fy nhad, ac wrth y llyngir fy mam am chwaer. Ble felly y mae fy ngobaith, a phwy a wel obaith i mi. Ond i ddisgyn yr rhai hyn i lleol, ond i dawn i gyd i'r llwch. Dywedodd Job wrth yr arglwydd, gwn dy fod yn gallu gwneud popeth, ac nad oes dim yn amhosibl i ti. Meddi, pwy yw hwn sy'n cuddio deall a geiriau diwybod? Yn wir, rwyf wedi mynegu pethau nad oeddwn yn ei deall, pethau rhyfeddol tu hwnt i'm dirnad. Yn awr gwrando a gad i mi lefaru. Fe hola fi di a chai dithau fateb. Trwy glywed yn unig y gwyddon amdanat, ond yn awr rwyf wedi dy weld am llygaid fy hun. Ychwanegau diw i fendith at y darllen ar gwrando hefyd o iair. Ac fe drown ni nesa at emyn rhif 717 a 7. Geiriau cyfarwydd elfed. I dawel lwybrau gweddi o arglwydd arwain fi, rhag i mi gael fy nhwyllo gan ddim daiarol fri. Mae munud yn dy gwmni yn newid gwerth y byd, yn agos iawn i'th feddwl o cadw fi o hyd. 717.
Felly, yn sŵn yr emyn hyfryd na, ar dawel lwybrau gweddi, on the quiet paths of prayer, keep us, O Lord. A chyfle nawr I ni droi at yr arglwydd mewn gweddi, cydweddiwn. Arglwydd ein Duw, ein braint ni, unwaith yn rhagor I ddod ger dyfron di yn awr mewn gweddi. Ti sydd wedi ein creu ni, wedi ein cynnal ni, ac yn ein cadw ni. Ac I ni'n dod felly I mewn i'th byrth di unwaith yn rhagor, yn dod i'th byrth di a diolch ac i'th gynteddau a mawl, canis da wyt dy drigaredd sydd yn dragywydd, a thwirionedd, hyd genhedlaeth a chenhedlaeth. Dear Lord and Father, you've come into our world through your Son, Jesus Christ, to help and to comfort and to guide and to support us. And we think especially and pray especially for those this morning who need, as all of us need, that guide and comfort and support throughout our lives. We pray particularly for the sick and the suffering. We think of the poor and hungry, the lonely, the unloved, the sorrowful and the bereaved. Ond mae gennym destun ddiolch hefyd, ac I ni'n diolch I ti am brydferthwch y cread o'n cwmpas ni ar fore hyfryd fel heddiw. I ni'n diolch I ti am dy allu creadigol, dy ddawn I gynnal ac I gadw popeth trwy dy air a thysbryd I. Ond maddau ni o arglwydd am gam ddefnyddio'r doniau yna a'r cyfleoedd mor aml. I ni I diastyru gwerth nhw, ac I ni mynnu ein ffordd ein hunain mor aml yn hytrach nath ffordd di, a ddewyllus di. Ond wrth gofio a diolch am dallu creadigol I ni'n diolch I ti fel ymhob oedfa am dallu gwaredigol hefyd, yn anfon Iesu'n byd. There is so much need around us all the time. In our neighborhoods where we live in this great city of London and in our country and in the world in general. So many people crying out for help this morning as we meet here today. Show us, O Lord, how we may respond now. Help us to reach out to others in need in the name of Christ, offering something of ourselves to others, however small and insignificant it might be. I ni'n caffesu ger dyfron yn fodlon ac yn agored nawr I ni ddibrisio dy gariad tuag atom ni mor aml, ac I ni ddangos cyn lleied o'r cariad hwnnw i'n cydyn. Maddau ni am geisio byw ein bywydau yn ein nerth ni ein hunain, yn meddwl ein bod ni'n gallu dibynnu ar ein agenda ni ein hunain. Cynorthwyo ni nawr I fyw fel plant I ti ac yn ddisgyblion i'th fab Iesu Grist, a boed i'th ysbryd sanctaidd di'n sancteiddio ni hefyd ym mhob nwyd ac ym mhob dawn fel mae'r emyn yn dweud, gan ein tywys ni bob gwirionedd a gwaithgarwch da. Be with us now during our time together this morning. And may all that is said and done and thought as well be to your glory and the furtherance of your kingdom on earth, here in this church in particular and in the world in general. And as in every service, we bring our private, personal petitions. We remember many of our own congregation here at Eglwys Gymraeg, Canol Llundain. Many facing difficult and challenging times at present. Boed iddyn nhw deimlo nawr ein bod ni yn cofio amdanyn nhw ac yn gweddio drostyn nhw. Gwrando ar ein gweddiau a rhagora
a'r ein deisyfiadau ni gyd, am i ni ofyn y cyfan yn enw ac yn heiddiant Iesu ei hun. Amen. Ein tad ar hwn wyt honna nefoedd, sang doedd ierno enw, diled a dair nas, hwneler dair wathus. Megis arna nef, bethi arafai arnefyd, dorroi mi Wel, croeso cynnes iawn I aelodau a chyfeillion i'n hoedfa bore yma. A very warm welcome to everyone to our morning service. A ni'n ddiolchgar yn gweinidog am ei arweiniad ac yn edrych ymlaen I wrando ar ei neges I ni bore yma. A diolch yn fawr hefyd I Mike am ei gyfraniad pwysig wrth yr organ. Dydd Sul nesaf bydd yr oedfawn yn dilyn y patrwm arferol gyda Rob wrth y lliw am 11:06 gyda chylch trafod am hanner awr wedi 4. A fel arfer ar ddydd Mercher am hanner dydd, bydd oedfa fer yn y neuadd islaw gyda the a sgwrs I ddilyn. Dydd Sadwrn nesaf, mae'r 8fed ar hugain, bydd trip y gymdeithas yn mynd I Gaer Sallog. So next Saturday, May the 28th, the society trip will be going to Salisbury. So the arrangements are meet in Waterloo at 9:00 and return by 5:30. Cofiwch ddod lawr i'r neuadd I gael te a cyfle I gymdeithasu a cyfle I brynu mygiau'r capel os dymunwch chi. Maen nhw ar werth am £10 yr un. And those are the chapel mugs on sale downstairs for £10 each. Ac yn nawr fe ddod nhw amgylch I dderbyn eich rhoddion. And now we'll come round to receive your gifts. Diolch yn fawr.
A'n roddio naddagwn i ti arglwyddiwr, a diolch am dderbyn yn gysonodd stor. Yn llawen y gnawn a'n haddi medang hyd, i ddwy'n tystiolaeth i ti anna byd. Ac fe unwn ni, unwaith eto, i gannu ein hemyn nesaf, sef 304, 304. Henffych i enw Iesu Gwyw, syrthied o'i flaen ynghylion diw. Rhowch iddo'r parch holl dyrfa'r nef, yn arglwydd pawb, coronwch ef. 304. Fe geidwr cyfiawn at ei ffordd. The righteous will hold to his way. Nawr, os oeddech chi yma ychydig wythnosau nôl, falle i chi gofio mod i wedi pregethu ar y testun, ond y sawl sy'n dyfal barhau i'r diwedd gaiff ei achub. The one who endures to the end
shall be saved or will be saved. That was my text a few weeks ago. If you remember, some of you might remember, some of you might have forgotten completely all about it. I won't ask who has and who hasn't. But in a way, I'm following the same kind of theme this morning with these words from the book of Job. Fe geidwr cyfiawn at ei ffordd. The righteous will hold to his way. And the main thrust or message of the sermon this morning is simple. It's the matter of holding on. The fact that we've got to hold on, as it were, as we travel on life's pilgrimage through this world. A'r pwynt cyntaf hoffwn ni rannu gyda chi nawr yn syml y bore yma yw pwysigrwydd neu yn hytrach yr anghenraid ein bod ni yn cadw at y ffordd, dal ymlaen yn cadw at y ffordd wrth deithio yn y byd. The importance, or rather, the necessity to hold on our way, as in God's way, as we live our lives. Now, the Christian believer is often compared to a traveller in the Bible, isn't he or she? And you know, no traveller reaches their journey's end by merely starting off on a journey. You've mentioned we're off to Salisbury next Saturday. If we went, Andover isn't that far from Salisbury, but if you got off the train at Andover, that's no good. You've got to go to your journey's end if you're going to get to your goal and get to where you're going. A sonies I am redwr hefyd yn y bregaeth ar ddyfal barhad. The runner in a race is also a frequent representation of the Christian believer. Not that your speed is important, I mentioned that, you remember? Not that your speed is important, but the fact that you finish the course. You might struggle, you might be crawling half the way, but as long as you drag yourself over that finish line. And the believer is also often compared to a warrior or a soldier. And without glorifying war in any way, we're all engaged in a great battle, aren't we? A spiritual battle, not a physical, militaristic one. But of course, winning only one battle, that's not going to get you to the end. There's constant battles, aren't there? To be won and to be fought. Life is one constant battle, one way or another. Ym mhob agwedd o fywyd Cristion, mae cadw at y ffordd, yn efe, dal ein gafel yn dyn yn yr hyn sydd gennym ni o ddichod o ran cyfarwyddyd yn y Beibl, yn yr ysgrythurau cyfarwyddyd, anogaeth, arweiniad, mae'n angenreidiol I ni gadw at y ffordd. And you know, without this perpetual perseverance, as it were, without holding on your way, the Christian life as well becomes meaningless, really. What's the point? Meaningless and useless to you personally and to others. Your Christian witness and life will be meaningless to others if we don't hold on. Not that, I may stress, that the Christian has to make constant daily progress. You ought to do so, of course, we're told that we ought to, and you should do so, but it doesn't always work that way, does it? We're only human after all. And I'm sure you all have felt at one time or another, you take one step forward and two steps back, some days. Yeah. Ond byddwn ni ddim yn cael ein gwrthod, cofiwch. Cofiwch am hynny, byddwn ni ddim yn cael ein gwrthod os nag yn ni'n cynyddu yn raddol. Remember always that the best of God's saints throughout all the ages, they've all have been and will be in the future tormented with many fears and doubts, even the best. Fel y gwelwn ni yn achos Job, ond fe ddaeth nôl i'w goed megis ar y diwedd. And you know, many have even left the path for a while, left the path, but then returned to the right way, as it were. But the general thrust must be onward and upward, ymlaen mae canan, ynddo fe? But if you do take a few steps backward now and again,
Don't lose heart. Don't lose heart. Forward. Mae modd i'n hadfer a'n dychwel ni, ynddo fe, bob yr un ohonom ni. Mae'n angen reidiol. It's necessary that we hold on. And then secondly, after considering the necessity of holding on to your way, to remind you also, if you needed to be reminded, that it's extremely difficult to hold on at times, isn't it? Extremely difficult. Mae'n anodd iawn ar brydiau I gadw at y ffordd. Because the way itself, the way that we are to walk and to travel, it makes it difficult, doesn't it? It's not a smooth, tarmacked pavement. It's a rough, uphill struggle a lot of the time. Bues I yng Ngwlad Groeg dros yr haf ac yn ymweld ag un o bentrefi hynafol yn y mynyddoedd, yn y Pelion mountain ranges. Now, I don't know if any of you have experienced the extremely rough, cobbled pavements in some of the, especially in the mountain villages in Greece or other similar countries. Do you know, I've never seen such uneven and potholed boulders they are, really. It's almost impossible to walk on them. I don't know how they manage. Ac mae'r ffordd honno sy'n rhaid I ni theithio. Mae'n anodd yn diwe. Mae'n garw ar brydiau. Fel bod i'n agos at fod yn amhosibl i'w theithio. Fel na mae'n teimlo beth bynnag weithiau. Besides that, we ourselves make it difficult. We make it difficult because isn't the road that we are called to follow as Christians, it's so contrary to the way which we perhaps would choose ourselves if we had a choice. Left to our own devices, I'm sure we'd follow our own agenda many of the time. I love to choose and see my path. Remember John Henry Newman's famous hymn, Lead, Kindly Light. I loved the garish day, and spite of tears, pride ruled my will. Remember not past years. Because, after all, the road that you are called to walk is a road of faith. It's not a road of sight. If it were a road of sight, it would be very much easier to travel, but it's a road of faith from beginning to end. Dal ein gafel. Nid ffordd gysurlon llawn profiadau llawen i'w bywyd. Diolch am y profiadau hynny wrth reswm. Diolch amdani nhw, ond fe ddaw cyfnodau heriol erchyll ofnadw I gwrdd ni gyd, ynddo fe. Far from being a way full of joyful experiences, thank goodness for them, to keep us happy, this path is frequently filled with sadness, bereavement, solemn soul-searching at times, illness. Do you know the Hebrew word for hold on in this text is very, very expressive. It means to hold on with strength, to hold tightly, never letting go, to hold on till you see the whites of your knuckles, as the saying goes. Hold on. Yeah. Felly, wedi ystyried yr anghenraid I gadw at y ffordd, a'r ffaith fod y ffordd honno hefyd yn anodd iawn i'w theithio. Yn ola y bore yma dwi am godi'ch calonnau trwy ddweud ein bod ni gyd wedi cael addewid a sicrwydd bod y ffordd honno o fewn ein cyrraedd ni gyd ac yn ffordd ddiogel iawn i'w theithio. After the necessity of holding on, and the fact that it is so difficult to hold on at times, I'd like to leave you this morning with this comforting thought that we have a promise and a guarantee that this way is a safe way and it's within your reach. Each and every one of us, it's within our reach. Os oes angen cadarnhad o ryw bwynt na'i gilydd, ble gwell I ddechrau'n ar ysgrythurau?
Byddai rhai yn dyfynnu o bob math o lefydd. Ond mewn pregeth, pa le gwell sy'n angen I ni droi'n yr ysgrythurau? The scriptures are always a sure and safe place to look for a guarantee. I talked last week of the God who cannot lie. And surely, if we believe that the scriptures are true, that's why we should look for a guarantee. Jeremiah, we read these words, "And I will make an everlasting covenant with them, that I will not turn away from them. To do them good, I will put my fear into their hearts, that they shall not depart from me either." Dyna chi fendith eiblyg yn fe. Dyw yn ffyddlon i'w bobl, a'i bobl ynte yn ffyddlon iddo fe. Yeah? Jesus himself tells us, "My sheep hear my voice, and they follow me, follow the way. I give them eternal life, and they will never perish. No one will snatch them out of my hand." And if we needed any more assurance, we have that glorious and precious passage from the 8th chapter of Romans, where Paul writes like this: "I am persuaded that neither death, nor life, nor angels, nor principalities, nor powers, nor things present, nor things to come, nor height, nor depth, nor any creature shall be able to separate us from the love of God which is in Christ Jesus." Dim wrth, dim byd o gwbl yn gallu ein gwahanu ni oddi wrth gariad Duw yng Nghrist Iesu ein harglwydd. And you know, if you come to Christ in that way, holding fast, holding on to him, nothing of yourself, but having all in him, you won't go far wrong in this life or in the life to come either. The righteous will hold to his way. Fe geidwr cyfiawn at ei ffordd. And may God give us all strength to hold on today and every day. A hynny gogoniant i'w enw. Amen. Ac fe ganwn ni, gyda'n gilydd I ddyweddu ein hoedfa, 762, 762. Am fod fy Iesu'n byw hefyd fydd ei saint, gorfod dioddef poen a briw mawr i'w ei braint. Bydd melys glanio drawr ôl bod o don I don, ac mi ro ffarwel maes o law i'r ddeiar hon. 762.
ni am aedd'r fawr boen byth goda hwyl. Gawn ni roi yn gofal nawr i'r arglwydd. Let us commit ourselves to God in prayer. Gollwng ni yn awr o dad nefol o dan dy fendith gyfoethog, a bydde di ras ein harglwydd ni Iesu Grist, a charia Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, i fod gyda ni bob yr un ohonom ni, a phawb sydd yn annwyl gennym ac yn absennol o ddiwrthym ni, o'r awr hon hyd yn oes oesoedd. Amen.